Ternyata semua yang Allah berikan di muka bumi ini adalah merupakan titipan. Yang namanya titipan inreng, diasengnge inreng, mesti kita akan kembalikan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji narekko narangi Puang Allah Ta'ala lebbireng, narekko narangi Puang Allah Ta'ala kelebihan, tidak usah terlalu gimana gitu, santai maki bro, ka dunia jini. Betul? Kadang-kadang juga ini saya lihat narekko sogi-sogi cedde ni, bu, biasa matojo ni lonna. Nyameng pa diputara. De'gaga melo tobato ri lebo'na ye lino. Pasti kita akan merasakan namanya kematian. Tau sogi mate, tau kasiasi mate, orowane mate, makkunrai mate, Ustaz M dimunripi. Iga lo maccarama. Bisa minta air hangat, air hangat, air hangat. Ya. Tabe. Air hangat, ya. Macole nako dicampur kopi. Iya. Nappanno mita ustaz e jelas. Maega gayana. Air hangat campur kopi. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال أيضا: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Mengawali dengan ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita berasal dari Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya pula kita ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kematian, Bapak Ibu, adalah maunya Allah. Iyaro amatengengnge elo'na Puang Allah Ta'ala, tania elo'na idi rupa tauwe. Nasaba bennengnge ditanaiki tasseddi-seddi makkeda uppatta elo mate, jawabatta pasti de'pa kelo mate nasaba elo'ta. Tapi tania elo'ta, elo'na Puang Allah Ta'ala. Makanya ini menjadi bahan pembelajaran besar buat kita. Mancaji ro guru maloppo ri watakkaleta idi rupa tauwe makkedae, de'gaga melo tuo batu ri lebo'na ye lino. Kematian itu adalah merupakan kehendak Allah, iyaro amatengengnge elo'na Puang Allah Ta'ala, tania elo'na rupa tauwe. Nasaba seandainya ditanai kita seddi-seddi, seandainya ditanya kita satu-satu, makkedae, eloki ga mate, jawabatta pasti de'pa kelo mate nasaba elo'ta. Betul? Tapi mati bukan persoalan jawaban atau pertanyaan. Mati bukan persoalan dia siap atau tidak. Mati bukan persoalan dia laki-laki maupun perempuan. Mati bukan persoalan dia sehat atau dia sakit. Tapi ketika tibanya masanya ajal, ketika tibanya masanya ajal, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Itulah kepastian. Nah, idi iye, Pak, elo manekki mate ri lebo'na ye lino. De'gaga melo tuo batu ri lebo'na ye lino. Pasti kita akan merasakan namanya kematian. Tau sogi mate, tau kasiasi mate, orowane mate, makkunrai mate, Ustaz M dimunripi. Iga lo maccarama. Tapi semua telah diatur dan telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua telah diatur dan telah ditentukan oleh Allah. Mau atau tidak, Siap atau tidak siap, semua pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, intinya nasa Nabitta narekko eloki nasa salama, intinya nasa Nabitta kalau ingin bahagia hanya dua konsepnya. Apa itu? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamottoni matu essonniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neke majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, maka bisa saja solat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Kadang ada orang rajin pergi di masjid, tapi tiba di masjid, bu, maccarita mi kiri kanan. Nah, nah, nah. Maega toha nacarita, aga nacarita, bedda, cilla, rencong, bunga-bunga. Makanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita dianjurkan hanya dua sifat. Pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Makanya di setiap sujudnya kita, makanya di setiap dia kita, kita minta doa sama Allah, millauki ri Puang Allah Ta'ala, supaya kita mati, mati dalam keadaan husnul khatimah, supaya kita mati, mati dalam keadaan kebaikan, supaya kita mati, mati naceppuri nasaba deceng. Makanya kita dianjurkan untuk baca doanya, "Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah." Ya Allah, saya punya keinginan, ya Allah, mudah-mudahan saya matiku, ya Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Amin ya rabbal. Apa tandanya, Ustaz, dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Ketika di akhir kehidupannya dia mengucapkan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Coba semuanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Coba laki-lakinya dulu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Perempuannya lagi. La ilaha illallah, la. Ih, cantik tu. Takkidi-kidi mani do. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makanya ketika menghadapi kematiannya orang, jangan tinggalkan. Aja kisalai. Kenapa? Karena di situ mi puncaknya setan ingin mengelabui orang mati, supaya orang mati ini tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Makanya aja kerang. Narekko engka tau dipamadang, dite kessina sempajanna, egana puasana, bagusnya salatnya, tapi ketika menghadapi sakaratnya tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Kenapa? Itu setang, Pak, 41 kali berubah mukanya itu setan dipakkita-kita lapong to mate. Kadang datang seperti orang tuanya, kadang datang seperti neneknya, kadang datang seperti istrinya. Yang datang bukan kakeknya, bukan istrinya. Yang datang setan ingin mengelabui orang mati supaya orang ini tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah. Makanya Rasul ajarkan ketika dirapikangngi ro tomateta menghadapi kematiannya, ketika dirapikangngi ro tomateta menghadapi sakaratnya, kata Nabi, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakan orang dalam keadaan sakaratmu, bacakan surah Yasin. Oh Puang, kualleni pabarakana bacaan surah Yasinku. Narekko melo kicabu nyawana itu totoakku kicabu, Puang, tapi aja kisessai. Jikalau tidak, ya Allah, sembuhkan dia dari penyakitnya. Jikalau tidak sembuh, maka dosanya berguguran barakana surah Yasin. Jadi bacani surah Yasin. Tappa engka salah paham. Berarti ero surah Yasin, Ustaz, surah untuk mappamate. Tidak, itu surah Yasin banyak manfaatnya, bukan hanya kematian. Kita punya masalah, bacaki surah Yasin. Oh Puang, egana masalahku lengi Puang. Banyaknya masalah kuhadapi ini bulan, ya Allah. Jauhkan dari segala masalah, baca surah Yasin. Karena namanya manusia, Pak, tidak ada manusia yang tidak punya masalah. Engka maneng masalahna tauwe. Betul? Kaminang mega masalahna biasae makkunraie. Masalah yang pertama, arisanna nappa nenre, bu, malipunosi. Masalah yang kedua, cicilanna de'pa naleppe, Bu, pusing mi sede. Masalah yang ketiga, anakna lo botting. De'to na jadi masalah. Yang jadi masalah, bapakna lo to'o. Ada sih. Bacangi surah Yasin. Umpama contohna ro. Jadi baca surah Yasin, punya masalah baca surah Yasin. Ada anak nakal, coba setiap malam Jumat bacakan surah Yasin. Ya Allah, jadikan aku menjadi anak yang soleh dan saleha. Ania garinta, engka lasata, engka penyakitta, seakan-akan belum disembuhkan oleh Allah. Coba terapi dengan Al-Quran, bacakan surah Yasin. Jadi itu surah Yasin luar biasa manfaatnya. Punya masalah, baca surah Yasin. Anakta nakal, baca surah Yasin. Engka lasata, baca surah Yasin. Engka masalata, baca surah Yasin. Engka inretta, hajakki. Tidak mungkin surah Yasin langsung lunas. Baca ni surah Yasin, najago ko beri. Alhamdulillah. Coba kita berselawat. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Semuanya. Salatullah ala Toha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin. Subhanallah. Apalagi nih perempuan di belakangku, subhanallah. Masabbara maneng di lakkainna ini. Yakko matinroi. Moto pi. Baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat jemaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Pertama tadi, bacakan surah Yasin. Setelah surah bacakan surah Yasin, bisikkan mi la ilaha illallah. Tapi kadang ada orang, engka tau, Ustaz, batena dibacang surah Yasin justru tidak sadar-sadar. Dibacakan kalimat la ilaha illallah justru makkedami la, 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 namella matanna. Magero, Ustaz? Kata Nabi, jangan harap akan mendapatkan kenikmatan ketika menghadapi sakarat. Jikalau Islam nabilang dirinya, selleng naseng alena, tapi dua sipa'na, de' naubai namate, jangan harap akan mendapatkan kenikmatan ketika menghadapi sakarat. Agaro, yang pertama kata Rasulullah, barang siapa yang senantiasa Islam nabilang dirinya, tapi napandang enteng riasengnge sempajang. Massempajang mena ko subui, assara pipi mena sempajang. Massempajang mena ko assara, isapi lagi massempajang. Nalangka-langkai sempajang, nadisessa ketika menghadapi sakarat, apalagi narekko de' memeng nasempajang. Assipa-sipa eddi. Appanna mita runtu ustaz eddi. Pokokna walangi tahanu. Nabilangi Pak Desa gaspol. Alhamdulillah. Makanya, mari kita jaga semua itu. Karena sungguh kita akan mengalami hal yang seperti itu. Kita akan mengalami hal seperti itu. Jangan pandang enteng. Jangan biasakan tinggalkan kewajiban kita. Jangan biasakan. Karena itu adalah jalan keselamatan buat kita. Makanya kata Nabi, ada trik diajarkan oleh Rasulullah supaya kita dipermudah menghadapi sakarat. Agaro, yang pertama, barang siapa yang senantiasa memperbanyak langkahnya ke masjid, berjamaah di masjid, 40 kali berjamaah di masjid, maka Nabitta de'na mate, tidak akan meninggal sebelum dipitangi surga pammasena Puang Allah Ta'ala, barakkana berjamaah. Yang kedua kata Nabi, Barang siapa dia sakit, nigi-nigi naseng malasa, na nabaca ro zikirnya Nabi Yunus, wekka 40 makkuling, mate ri lasana, kata Rasulullah, orang ini dikategorikan orang mati dalam keadaan syahid. Makanya narekko engka tau malasa-lasata, ajarkan makitu zikirnya Nabi Yunus. Aga dibaca? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Coba semuanya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 40 kali berulang. Wekka 40 makkuling. Mate ri lasana, kata Nabi, tidak akan meninggalnya meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Bahkan engka to tanaka bilang ustaz, narekko engka to mattampu-tampu, ingin keluar anaknya dengan selamat, ajarkan itu zikirnya Nabi Yunus. Kau ambil air gelas satu gelas, kemudian kau bacakan zikirnya Nabi Yunus tujuh kali, kau bacakan Ayatul Kursi satu kali, Qul huwallahu ahad satu kali, tiupkan ke dalam air putih, minumkan orang hamil, usapkan perutnya, mudah-mudahan keluar anaknya tanpa operasi sesar. Subhanallah. Bahkan ada tong tanya bilang, "Ustaz, kalau terjadi gangguan dalam rumah ta, terjadi sedikit-sedikit ada lagi masalah, sedikit-sedikit panas lagi keadaan, sedikit-sedikit ali, genggam ko pejje, ala ko pejje satu genggam, kau bacakan zikirnya Nabi Yunus, wekka 40 mase, 41 kali berulang, La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Kemudian taburi rumahmu, diolo kanan kiri, belakang kanan kiri, eppa sulapa, mancaji pattola bala. Mancaji pallawa, mancaji pabbura, mancaji asyifa, barakka'na zikirina Nabi Yunus, pasappu. Aro? Iya, insyaallah. Engka to tanaika, Ustaz, narekko maggalungngi atau mattaneng-tanengngi, supaya de' nattama bahia di galutta atau di taneng-tanetta, menjelang maghrib bacakan juga itu zikirnya Nabi Yunus takbir ketellu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kemudian allibukiro taneng-tanetta lettu ele. Ya, cek, satu, dua. Bacara ini, napakku maccarama dua mainna. Hebat metto bonto bolae. Napakku maccarama dua mainna. Masessa te, sase. Iya, baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat jamaah takziah sama, insyaallah tidak. Oke, baik. Ya. Nah. Ya, baik. Pada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pertama itu harus ada persiapan, Pak, menghadapi kematian itu. Harus ada kesiapan-kesiapan yang harus kita laksanakan supaya kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Karena ini kematian akan terjadi kapan saja dan di mana saja. Pasti akan terjadi. Di mana pun, kapan pun, pasti akan terjadi. Ada kisah ingin saya sampaikan. Kisahnya Nabi Sulaiman alaihissalam. Ini suatu ketika Nabi Sulaiman alaihissalam melaksanakan pertemuan seperti ini malam. Tidak lama melaksanakan pertemuan, iyaro engka tamuna Nabi Sulaiman, ada tamunya Nabi Sulaiman langsung tudang di olona Nabi Sulaiman. Tidak lama dia duduk ini Nabi Sulaiman alaihissalam, ini tamu langsung angkat tangannya dan berkata, "Minta maaf Nabi Sulaiman, saya tidak bisa lanjutkan ceramata ini malam. De' ulle patterrui ceramata ini malam, maga memengngi bilang ada perintah dari Allah, saya harus laksanakan, tidak boleh tidak." Langsung berkata Nabi Sulaiman, "Bisa tidak ditunda-tunda dulu? Karena tidak lama saya akan tutup nih." Berkata Nabi Sulaiman, "Jangan," berkata ini malaikat, "Aja dolo. Karena ini perintah dari Allah, tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan." Berkata Nabi Sulaiman, "Kalau begitu, silakan pergi atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pergi tu tamu. Setelah pergi tu tamu, Dilanjutkan pidatonya Nabi Sulaiman sampai terakhir. Setelah terakhir, engka sitampena denre Nabi Sulaiman makkutana. Ada temannya tadi Nabi Sulaiman makkutana. "Nabi Sulaiman, ye, saya mau bertanya, kenapa ki?" Bilang, "Bagaimana, ada tadi tamu Nabi Sulaiman?" "Iya." "Na iyaro tamue Nabi Sulaiman barusannya kuliat, barusannya kuita. Terus bagaimana?" Bilang, "Saya penasaran sama itu orang." Maga memangngi. Makkeda mappamula denre engkana lettu lisu, ya tuttu netetai. Saya terus naliat-liati, siapa itu Nabi Sulaiman? Berkata Nabi Sulaiman, "Ah, tunggu kujelaskan. Yang datang tadi itu adalah, dia itu adalah temanku. Yang datang tadi itu, dia itu adalah malaikat. Bukan manusia, tapi manusia yang menyamar, malaikat yang menyamar sebagai manusia." Kemudian terus, "Malaikat siapa?" Bilang, "Dialah malaikat yang bertugas untuk mencabut nyawa. Nama lainnya malaikat maut. Na mappamula denre engkana lettu lisu, iko tuttu nanyenyeng, berarti iko na tu menre arisannu." Baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Wah, langsung maselengngi silonna Nabi Sulaiman. Berkata ini temannya Nabi Sulaiman, "Kenapa bisa Nabi Sulaiman, saya mau mati? Nah, saya masih sehat hari ini." Ye, makkeda Nabi Sulaiman, "Buttina denre idi terru naita." Langsung berkata ini silonna Nabi Sulaiman, "Iya Nabi Sulaiman, nappa iyaro ita matanna Nabi Sulaiman, macella matanna, nappakku mita tau macella matanna." Makkeda Nabi Sulaiman, "Tandami itu cappo'na, rekko engka tau macella matanna, berarti malaikat maut sudah mulai dekat." Bo, di kampokku di Bacari mega, seleng mangaribiki macellaki matanna. Iya, seleng mangaribiki macella matanna, tapi tania malaikat maut, painung tua. Iya, dia tu kan dibantu lain. Ah, wai ga makedda. Nagaga. Keddi mai onronna. Degaga di, insyaallah degaga ya. Iya, ko rumah mi. Langsung berkata ini temannya Nabi Sulaiman, "Kenapa bisa Nabi Sulaiman, saya mau mati? Nah, saya masih sehat hari ini." Berkata Nabi Sulaiman, "Ah, tidak bisa ini." Maka, apa, berkata Nabi Sulaiman, "Pokoknya saya tidak mau mati, Nabi Sulaiman. Jadi bagaimana caranya? Biar kutinggalkan ini kampung. Usalai di kampung, yang penting de' usiruntu denre tau ero." "Oh, kalau begitu panggil kendaraan." Dipanggil kendaraan, Pak. Saking dia mau tinggalkan ini kampung. Dia tinggalkan ini kampung Bontobulai umpamanya, contohnya, pergi jauh, keliling ke Kendari. Dari Kendari keliling-keliling, berkata dalam hatinya, "Ai, salama naik di, de'ne denre ero tamue, de'na naitaka." Langsung makkeda tauwe, kada jadi pekkoga carana, bilang, "Palessoka koro di Goai, di situ kau untuk bermalam untuk sementara." "Oh, siap parenta." Turun itu orang, mendarat ke tanah. Setelah mendarat ke tanah, berangkat kendaraan. Setelah berangkat kendaraan, orang ini melangkahkan kakinya masuk di pintu goa. Masuk di pintu goa, pasti pintu goa, engka cella mata mattajeng, "He, pole digau?" Dari mana ki? Ah, langsung berkata ini malaikat, "Eh, Allah telah takdirkan engkau dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyawamu ketika ketemu hari ini. 500 tahun yang lalu sebelum manusia negeri diciptakan, engkau tertulis di Lauhul Mahfuz bahwa kau mati dalam pintu goa." Maka dilaksanakan perintah Allah, dicabut nyawanya, mati seketika. Artinya mati tidak bisa dihindari, mati tidak bisa dijauhi. Apapun bentuk dan logikanya, sejago-jagona rupa tauwe, tapi ketika menghadapi namanya kematian degaga jago, napusugi-sugina rupa tauwe, tapi ketika menghadapi namanya kematian degaga sugi, degaga napasangadi Puang Allah Ta'ala. Elokki alo teaki, warani de'na warani. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Itulah kepastian. Makanya Nabi ajarkan, "Kafa bil mauti wa'idah." Jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar buat kita. Ya. Ya, oke, baik. Ya. Ya. Pokokna dipasigollo lao. Bisa minta air hangat, air hangat, air hangat. Ya. Tabe. Air hangat, ya. Macole nako dicampur kopi. Iya. Nappanno mita ustaz e jelas. Maega gayana. Air hangat campur kopi. Oke, baik. Oke. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makanya Nabi ajarkan, "Kafa bil mauti wa'idah." Jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar buat kita. Pancaji amatengnge mancaji guru maloppo ri watakkaleta. Mau atau tidak mau, siap atau tidak siap, semua pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabi ajarkan, ketika kita diantar ke kuburan, narekko diantarki lao ri kuburu'e, maka tiga hal mengantar kita. Tellumi mantarki naseng Nabitta. Pertama naseng Nabitta keluargata, yang kedua naseng Nabitta orang paratta narekko engka, yang ketiga naseng Nabitta amala. Nekke lisui dua monro seddi, pulang dua tinggal satu. Apa yang pulang? Pulang keluargata, pulang anatta, pulang cucuta, pulang kemonakanta. Betapapun sayangnya cucu terhadap neneknya, ketika meninggal neneknya tidak akan pernah bakalan menemani tidur di dalam kubur. Betapapun sayangnya anak kepada kedua orang tuanya, ketika meninggal ibunya, meninggal bapaknya, tidak akan pernah bakalan menemani tidur di dalam kubur. Makanya sebelum disalahi anak, sebelum ditinggalkan anak, didik mereka dengan baik, ajarkan mereka tentang Islam, ajarkan mereka tentang tauhid, ajarkan mereka tentang mengaji, ajarkan mereka tentang sholat. Demi Allah, akan menjadi tanggung jawab kita nanti di akhirat kemudian. Minta maaf, nanti di akhirat kemudian, kata Nabi, engka tomatoa, diparessa ajinna, mabrur, diparessa sedekkana, liwa egana, diparessa berejamana, rajin ke masjid. Tapi ketika ingin melangkah ke dalam surga, ada orang manggil di belakang. Berkata ini orang malaikat, "Tahan dulu tu bapak, engka melo tanayangi." Bale tu bapak, ternyata anaknya manggil di belakang. Berkata ini orang malaikat, "Ini orang tuaku, saya akui dia rajin ke masjid. Ini orang tuaku, kuakui dia rajin majelis taklim, dia rajin mengaji, rajin sempajang." Tapi malaikat, wettunna to rino narekko lao mengaji, alena tommi naurusu, saya tidak pernah disuruh. Dia pergi sholat, tapi dia tonji pergi sholat. Saya tidak pernah diurus. Bukankah kewajibannya kepada saya? Nasaba dede kenapa rutuka tentang agama, maka saya takkalupa di depan Allah. Nasaba takkalupa ke malaikat, neraka bagianku. Malaikat, saya keberatan. Orang tuaku surga, saya ke dalam neraka. Nabilangi malaikat, "Kalau begitu, silakan, boleh kau tarik orang tuamu masuk ke dalam neraka karena kau didik, tidak nadidikku dengan agama." Maka hikmah yang kedua saya sampaikan, Pak, didik anatta dengan agama dulu. Modal mitu. Betul? Modalak ni, Pak, narekko engka anatta macca baca Quran. Minta maaf, saya berani katakan di mana pun saya ceramah. Kadang ada orang tua baru merasa bangga orang tuanya kalau ada anaknya jadi anggota dewan. Baru merasa bangga orang tuanya kalau ada anaknya jadi bupati. Kepala desa. Jadi kepala desa. Minta maaf, saya tidak berkata, tidak dilarang jadi anggota dewan, dilarang jadi bupati. Tapi bagusnya berbangga juga kalau ada anatta pintar baca Al-Quran, ka modal mi juga itu. Betul? Kenapa ketika pada hari itu umpamanya disuruh anatta pergi mengaji, disuruh anatta lao mengaji, dia tahu baca bismillah, dia hafal surah Al-Fatihah, na narapi-rapina nasengnge ajjaleng, tiba masanya ajal, kurang persiapan, ditanya dalam kubur, man rabbuka, tidak bisa dia jawab, man nabiyuka, tidak bisa dia jawab. Pada saat itu ada anaknya mengaji, dia baca bismillah. Makkutani malaikat Mungkar, "Nakir, siapa tu mengaji di dunia?" Nabilang Nakir, "Anaknya yang kau siksa orang tuanya sekarang." Nabilang Mungkar, "Kalau begitu, hentikan penyiksaan, hentikan penyiksaan." Barakka anaknya pintar baca bismillah. Poso. Oh, kon. Makenca cara mai dia ni, Pak Desa. Poso anak taro. Ya. Oke, baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat jemaah takziah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makanya Kita ini dianjurkan untuk doakan anak-anakta, mudah-mudahan kita melahirkan anak yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal. Makanya di setiap sujud dan doanya kita berdoa maki, "Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, karuniakan kami, ya Allah, anak yang soleh dan soleha. Alhamdulillah. Coba kita berzikir lagi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala illa billahil aliyil azim. Sekali lebih. Subhanallah, walhamdulillah, wala illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah. Kesin, iya. Napi. De, ndak bisa dia wattajeng. Oke, baik. Kepada seluruh Bapak cara ke di mega iklanna. Oke, baik. Nah, kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Anatta disalai. Yang kedua, waramparatta ditinggalkan. Tidak ada yang akan menemani. Hartata kita akan tinggalkan, bolata disalai, tanata mangeto-etoi disalai, cengketa disalai, tire porang, salai to. Semua pasti kita akan tinggalkan. Nah, ada berkata, bilang, "Kalau begitu pale Ustaz, tidak usah maki mencari harta kalau tidak ada gunanya." Oh, salah juga. Kalau saya boleh perbanyak harta, boleh. Pamegai galutta, boleh. Pamegai cengketa, boleh. Pamegai tireta, purata, boleh. Cuman kata Nabi, perlu mi disseng iyaro hakna waramparangnge lao ridi, tellu mi tu. Hanya harta kepada kita tiga ji. Hakna waramparangnge lao ridi naseng Nabitta tellung rupa. Aga ero? Yang pertama naseng Nabitta, ero mi dipake manre. Dipake makan. Yang kedua, kata Rasulullah, hanya untuk menutup aurat, membeli pakaian. Yang ketiga, ingin disedekahkan, tapi hancur dua, monro seddi. Hancur dua, tinggal satu. Aga hancuru yang sudah kita makan, keluar tidak ada gunanya. Makanya selama ki sea, anre memang ni masipa-sipae. Kenapa? Haknya harta mau dimakan. Betul? Subhanallah. Bahkan kata Rasulullah, persoalan makanan, sedekah paling cepat diterima pahalanya, sedekah dengan makanan. Aro, di makessing metto tu naro keloki massidekka, sedekah dengan makanan. Kamanang makessing dipanre, ustaz ke e. Apalagi maluhu e. Kemudian, hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Harta itu pertama tadi hanya untuk dipakai makan. Yang kedua, kata Rasulullah, hanya untuk menutup aurat. Jikalau robek mi tu pakaian, tidak ada mi gunanya. Karena ibu-ibu kalau mau beli pakaian, boleh beli pakaian. Mahal-mahal, Ustaz, boleh mahal-mahal. Bagaimana ini, Ustaz, kalau tidak cukup uangku? Cicil mi dulu. Nu tanja cicilan. Cuma saya peringatkan, bagi ini kita perempuan, jagalah itu pakaianta. Karena kadang salah ini pakaiannya biasa makkunrai kasi, biasa napanrasaki di hurane, termasuk ustaz e. Dede, iyaro dia sekke nokki diaha. Iyaro diaha menreki diase. Siruntu di tengah macipi na masippung. Ditai madosaki, na ditai mubasir. Barang bagus. Mate bale. Onro pambonai. Lettu, mangata lettu ka subuh ki di mai. Oke, baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat jamaah takziah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Harta itu hanya untuk dipakai makan. Yang kedua, hanya untuk menutup aurat. Hancur dua, tinggal satu. Apa yang tinggal? Yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah. Pura dipattama di masiji, pura dipattama di panti asuhan, yang pernah kita bantu fakir miskin, yang pernah kita bantu bali bolata kasi mapeddi. Itu yang akan menunggu kita nanti di akhirat kemudian. Tanata menghitu-hitu disalai, semua bulu mata kita akan tinggalkan. Tapi kalau pernah disedekahkan, insya Allah itu yang akan menunggu kita nanti di akhirat kemudian. Alhamdulillah. Makanya Al-Quran katakan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala. Orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Ternyata semua yang Allah berikan di muka bumi ini adalah merupakan titipan. Yang namanya titipan inreng, diasengnge inreng, mesti kita akan kembalikan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, narekko narangi Puang Allah Ta'ala lebbireng, narekko nalangi Puang Allah Ta'ala kelebihan, tidak usah terlalu gimana gitu, santai maki baroka dunia jini. Betul? Kadang-kadang juga ini saya lihat narekko sogi-sogi cedde ni, bu, biasa matojo ni lonna. Nyameng pa diputara. Ndak usah terlalu gimana gitu, santai maki, betul tidak? Hilangkan rasa kesombongan, jadikan rendah diri, rendah hati. Bahkan nabilang filsafat orang Bugis, boy, ini makessing ladde. Berkata filsafat orang Bugis, "Anakku, ambil ko sifatnya itu garam. Ala ro sifatna pejje, magi ro pejje, iyaro pejje, masempo na maroa, 10.000 delle di pasae, bu, sigopponi." Betul? Tapi coba lihat itu garam mana, coba lihat itu garam mana. Biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi kalau tidak ada garamnya, tidak terasa itu masakan. Biar bagaimanapun enaknya masakannya konro, tapi narekko degaga pejjena, tidak terasa itu masakan. Artinya, nak, itu garam sederhana, itu garam masempo, tapi de najaji narekko degaga pejjena. Anakku, ambil ko sifatnya garam, sederhana, sederhana mappau, sederhana mabbicara, sederhana berpakaian, sederhana berkendaraan, tapi narekko degagaki disappaki. Engka metto tau asal degaga disappa. Tega yanu, tega ponganu, tega yanu. Nasaba narekko engkai makessingi pappineddingnge. Tapi engka metto tau asal engkai bu mappakere-kereng. Nyapa dikandusu. Betul? Apa nunruntu di niha. Oke, baik. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat jamaah takziah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka apa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala. Orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Seperti malam ini, kata Nabi, barang siapa dia melangkahkan kakinya untuk mendengarkan ceramah takziah, nigi-nigi makka ajena lao rengkalinga ceramah takziah, maka semua materi yang dilewati, apakah dedaunan, apakah bebatuan, apakah kerikil, semua materi yang dilewati akan menjadi saksi nanti di akhirat kemudian. Tidak akan berhenti materi itu menjadi saksi sebelum kita diantarkan mattama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Yang kedua kata Rasulullah, barang siapa dia duduk, nigi-nigi tau tudang marengkalinga ceramah, ina-ina tau accidong alangngi ceramah, duduk sampai selesai. Kata Nabi, duduknya itu lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Engkana pura massempajang sunna 100 rakaat. Poso ko. Tapi satu kali pergi mendengarkan ceramah takziah lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Makanya kalau ada takziah datang, diundang tidak diundang datang, dipanggil tidak dipanggil datang karena keberkahannya banyak. Betul? Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makanya ambil kita. Allah tuntut kita dengan panggilan yang terbaik. Allah panggil kita panggilan yang sempurna. Allah panggil kita panggilan yang sempurna. Ya ayyuhalladzina amanu. Sininna to mateppe'e. Allah panggil kita panggilan yang terbaik. Bukan ya ayyuhan nas, bukan manusia. Ya ayyuhal munafikun, bukan orang munafik, bukan ya ayyuhal kafirun, bukan orang kafir. Dipanggil kita panggilan yang terbaik. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e, istainu, minta tolonglah kepada Allah. Bisabri, pertama sabar, yang kedua salat. Padecengi sempajatta. Perbaiki salatta. Narapi wettunna paccalaleta matu ri kuburu. Narapi wettunna kita akan sendiri nanti dalam kubur. Narapi wettunna kita akan sendiri nanti dalam kubur. Akan datang dua makhluk namanya Mungkar wa Nakir. Akan bertanya, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Man nabiyuka, siapa nabimu?" Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut, yang jawab bukan tibu. Yang jawab adalah amal solatta. Makanya, Pak, kewajiban yang lain boleh kita tidak laksanakan. Kewajiban yang lain boleh kita tidak laksanakan. Berpuasa, malasai, tidak usah berpuasa, gugur kewajiban. Bersedekah, tidak mampu, tidak usah bersedekah, gugur kewajiban. Tapi sholat tidak ada alasan. Engka to makkeda, "Ustaz, elo na massempajang, Ustaz, tapi boto mumpa." Ah, pessanno, botono, yang penting sempajakko. Betul? "Ustaz, elo na massempajang, Ustaz, tapi minumpa." Pessanno, minung, yang penting massempajakko. Magai, narapi-rapina wettunna matu, narekko musadari atu, insya Allah, Allah akan berikan hidayah dan ampunan buat kita. Artinya, jangan juga pandang enteng seperti itu, bilang Ustaz. Tidak usah kita bati-bati ka painung ji. Ustaz, tidak usah kita bati-bati ka paboto ji. Belum tentu. Mungkin painung essoe, mungkin paboto essoe. Akan tetapi satu bulan yang akan datang kembali meminta tobat kepada Allah. Semua dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul? Tidak ada manusia, Pak, yang tidak punya kesalahan. Pasti punya kesalahan, termasuk Ustaz e. Iya. Lebih baik kita mengaku banyak dosa. Lebih baik kita mengaku banyak dosa daripada kita tidak pernah mengaku dosa. Ternyata dosata setinggi gunung. Narapi-rapina kita akan menghadap nanti di hadapan Allah. Makanya punna maengki sembahyang habis sholat, jangan langsung berdiri, istighfar dulu. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata Nabi, barang siapa dia habis sholat, amaingi sembahyang, nabaca joping tellung, dia baca tiga kali itu astaghfirullahaladzim, maka dosa-dosanya satu tahun yang lalu dan satu tahun yang akan datang diampuni dosa-dosanya satu tahun itu. Alhamdulillah. Bahkan apabila dan habis sholat, pura massempajang na nabaca subhanallah, subhanallah, subhanallah 33 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar 33 kali. 33 kali 3, 99. Na natambai seddi, napagenna 100, aga natambaikangngi? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 100 ya maneng. Setinggi gunung dosa yang pernah dilakukan, Allah ampuni dosa setinggi gunung itu. Artinya bukan dosa masalah kita, bukan kesalahan masalah kita. Semua manusia pasti memiliki dosa dan kesalahan. Tapi sebaik-baik orang yang berdosa, kembali meminta tobat kepada Allah. Narapini wettunna, sudah masuk maki 1443 Hijriah. Secara hitungan matematik bertambah umurta, tapi secara hitungan hakiki kurassi umurta sitaung. Elokki atau teaki, narapi de narapi, musti siruntukki namanya sakaratul maut. Aga persiapan amala decetta pura ripigau. Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Sebagai kesimpulan, saya titipkan, mari kita berlomba-lomba dalam kebaikan, karena kebaikanlah yang akan mengantarkan kita menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mati itu adalah merupakan kepastian, dan kepastian itu adalah kematian. Maka di setiap orang pasti ada masa, di setiap masa pasti ada orang. Selama ki sehat, appedeceng memenni, selama ki pejabat, attolo memenni, selama ki menjadi kepala desa, perbaiki memenni, selama ki menjadi masyarakat, perbaiki memenni. Karena itu Allah masih berikan kesempatan. Narapi-rapina malasaki namadokoni, de'na dulle berbuat. Hadirin jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Saya kira itu takziah yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat, mudah-mudahan ada maghfirah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita.